24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, feliz djaweps y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia, aki mes na Canal 90. Camino lo mi ta treciendo pa bo informacionnan importante, educativo, temanan cu ta marca un diferencia y sin lubida semper incluyendo e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos. Si corda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Bo por follow nos ariba Facebook page, Instagram page di 90 Grado y nos ta tambe awor aki mes riba nos live stream, tanto riba Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM y tambe riba cable canal 432. Keda recorda bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo kier un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta. kla pa asisti bo ku kualkier informashon. Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi ku paketenan pa tur kartera i variashon di mashin i lèsnan den grupo motivante. Asina wapa bo yega yanan na Cuts and Curves. I si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina i berdura, pasa na un di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub awor aki mes. I tambe buska bo kuminda dushi saludabel na Garden Fresh, kaminda ku si bo upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan, bo lo risibí bo kuminda fresko entregá te na bo port di kas òf ofisina. Òf bo por pasa serka nan mes haña nan den e distrito di Nort, esta Garden Fresh. I pa un dushi piská lokal fresko fresko, bo ta haña esaki na Anker Fish, nèt dilanti terminal di krusero. Bo lo risibí 25% di deskuento riba ful e kuenta i tambe un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Esaki ta si bo menshoná e waiter ku bo a skucha nos programa akinan na 90 Grado. Asina mes, e ta abrí for di diesunor i mainta te ku ochor di anochi. Esei ta Anker Fish. I pa un bon koffie fresco, bo mester di un koffie fresco geroost. E ta solamente Coffee Break por duna bo esaki, ya ku nan mes ta roost i prepará e pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi. I Aruba su department store, unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kortina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkurá pa bo keda den komunikashon i link up ku Seitar, kreando konekshon. I por último, si bo ta sinti ku e bril a mester wòrdu kambiá, e bista tambe a kambia, pasa serka Óptica Moderna, kende ta e únikonan ku na Aruba nan ta brinda bo e servisio Vap Vap. Nan tin bril pa tur gusto, dus hasi bo sita awe mes ayanan na Óptica Moderna. Ami ta Jenny Rey Dirks i ataki nos titularnan di awe ocho di mei binti 25. E aliansa entre ata i Sede Aruba ta pa mehorá kalidat di bida. Tambe Minister di Turismo tabata presente na esaki i e ta bisa ku nos mester invertí den nos barionan pa reflehá ken nos ta. I tambe Hulanda ta papia di union den Reino, pero den práktika ta pone Aruba lomba kontra muraya. Situacion di vivienda na Aruba ta den situacion critico cual no ta algo desconoci pa nos. Tambe nos ta bay tende di un mode show di African Prince pa Dia di Mama y otro eventonan cu ta bay tin e fin di siman aki pa Dia di Mama si nan keda presente. Pa asina nos por laga bo sa y update bo cu tur esakinan. Nos tin tambe noticianan internacional varia y tambe un entrevista awe super interesante. Asina cu keda cu nos, laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe. Ata a traha hunto cu Sede Aruba pa studia proyecto social y awe nan a yega na un aliansa cu sosten financiero di mei miyon florin. CEO di ata, Ronella Cruz, a indica cu e colaboracion ta resultado di combersacionnan cu a cuminsa añanan atras. Pues e intencion di tin un colaboracion cu sede no ta algo nobo, ta algo cu nos a bin ta evalua Na varios ocasion, pues e ta aun mas bunita ora cu despues di asina hopi esfuerso, bo ta yega na tin un palabracion y por formalisa esaki. Nos tin ta liña acuerdonan strategico cu diferente socio. E acuerdonan strategico aki ta un manera pa ata eleva su esfuersonan pa riba diferente area. inkluyendo protekshon di nos naturalesa i medio ambiente, pero tambe preservashon di nos kultura i promoshon di esaki, pero tambe por pensa aki riba akuerdonan ku institutonan den e sektor di edukashon, unda ku kolaborashonnan asina aki por permití nos tambe pa duna un man pa forma e sigur e forsa laboral ku ta nesesario den nos sektor turístiko. I por último, akuerdonan stratégiko ta enfoká tambe riba e parti soshal. Sede ta parti di e akuerdonan stratégiko ku nos a bin ta traha riba dje, no solamente ku ta bon pa nos komunidat, pero tambe ta bon pa e bishitante, teniendo kuenta ku e vishon tambe di kiko nos ta kere ku e bishitante Mester ta mas konsiente di dje i kon e tambe por duna su granito na un mihó Aruba. Inkluso lansando un kampaña. un promocion internacional siman pasa unda cu e slogan ta bisa When you love Aruba, it loves you back. Esey ta bisa hopi na esnan cu ta pensa di un riba un bishita pa Aruba y na nos bishitantenan cu ta riba nos isla tambe. Tin diferente proyecto, un di nan ta sigur e parti di e plataforma pa boluntarionan, algo cu sede ya caba ta organisa, pero nos ke duna mas realse na esaki, pues mas inventarisiacion y posibilidadnan pa conecta boluntarionan cu diferente proyectonan. Un empleado felis semper ta dispuesto pa duna mas y esei mes ta aplica den aliansa entre ata y Sede Aruba, segun CEO di ata Ronella Cruz. Señora Cruz ta destaca cu boluntarionan local ta clave, pero tambe nos por habri porta pa voluntarionan internacional. Sede Aruba ya ta traha cu ata riba desaroyo di yuda turistanan Ku kier bin bek Aruba y bolbe duna den participacion di proyectonan voluntario. Sede ta asisti ata den gruponan di bishitantenan ku ta bin i ku ke hasi algo bek pa komunidat i nos tin nos ta hopi hopi satisfecho di e manera ku nos a bin ta traha huntu ku sede riba e área aki kaba. Pero no pensa riba gruponan di bishitante so awo. Pronto nos lo fasilitá e bishitante Di tal manera ku e por sa tambe kon e tambe por duna bèk di e manera aki durante di su vakashon. Kada individuo ku bishitá, pues e un punto kuater miyon mas o ménos ku ta bishitá via avion, pero tambe turistanan krusero por haya mihó informashon i por wòrdu konektá pa asina drenta barionan, drenta nos komunidat i duna nan asistensia. E akuerdo ta enserá tambe un programa ku tabata eksistí den pasado ku ta Happy to Give Back i esaki ta bira e ora e plataforma ku nos ta relansá bou di e akuerdo aki unda ku bishitantenan por duna un donashon i asina di e manera ei tambe kontribuí mas ainda na nos komunidat. Un otro proyekto bou di akuerdo aki unda ku nos ta sumamente orguyoso di dje i ku ta duna tambe e un otro punto di enfoke pa ata ku ta invertí den nos hubentut. E otro proyekto ku nos ta yama e Youth After School Program lo bai konsistí di un mínimo di dies programa unda ku lo enfoká riba brinda na doshen hóben mínimo e posibilidat pa desaroyá nan mes mas personalmente. Pues e akuerdo ta konsistí tambe di un mínimo di kuatro evento. Pensa aki riba kisas festival di kuminda den bario òf eventonan unda ku por eksponé artesania lokal. Un mínimo di kuatro evento den diferente barionan lo wòrdu organisá tambe. Pues esaki ta un invershon di mei miyon fondo di turismo ku ta bai bèk pa nos komunidat. Ata y Sede Aruba a firma e compromiso aki pa dos aña cu un inversion di mei miyon florin. Siguiendo e strategia Max 2025-2035, ambos ta traha hunto pa enfoca den varios area dje comunidad pa mehora e bienestar local. Director di Sede Aruba, Daniel Tecklenborg, a destaca cu e aliansa cu lo tin un impacto positivo pa nos isla. Y nos organisacion t'ey pa yuda e iniciativanan di comunidad aki den diferente area, den e area di financiamento, buscamento di fondo, capacitacion di nos organisacionnan, Crea rednan colaborativo, tambe abogacia y tambe programanan cu nos ta ehecuta pa basta tempo caba manera Aruba Doet, Aruba Volunteers, recien tambe Bario Unico, Let's Act y hopi mas. Nos ta traha segun cuatro pilar strategico cual ta enfoca e prome ariba empodera ciudadano na unda nos ta duna gruponan den bario Support den varios area. Nos ta enfoca ariba bienestar comunitario na unda nos ta focus ariba colaboracion den bario, por ehempel centro di barionan, organisacion di bario y NGO's cu ta traha nacional. Nos ta focus ariba sosten na gruponan vulnerabel pa medio di diferente NGO's cu ta haci proyectonan nobo, piloto. Nos ta trahando cu Gobierno di Aruba Gobierno di Hulanda, nos ta traha cu varios fondonan Hulandes. Nos ta traha cu Union Europeo. diferente kompanianan lokal. E enfoke di e akuerdo ta bai ta ariba kuater programa prinsipal, enfoke ariba partisipashon boluntario pa medio di Aruba Volunteers, tambe Youth After School Programs, tambe e parti di Corporate Social Responsibility. Durante firma di akuerdo aki entre ata i sede Aruba, Minister di Turismo Wendrick Cecilia a resalta e importancia di e colaboracion pa eleva Aruba como modelo turistico. E ta enfatisa cu e inversion den comunidad ta esencial pa mustra ken nos ta y kico Aruba ta representa. Nos hóbennan ta bay ricibi oportunidad pa capacitacion, pa wordo guia y formalisa y tambe educa den aspectonan di liderazgo. Proyectonan sumamente bunita. Aspectonan pa atencionnan pa nos barionan ta algo cu tin nos atencion y sigur ta forma parti di e totalidad di nos vision. Percura cu nos ta conecta e bienestar di nos barionan, nos autenticidad, nos cultura, locual cu ta haci nos Aruba ta biba den e DNA di nos barionan. I nos ta bay conecta percura e prosperidad cu turismo ta provee pa Aruba, ta garantisa cu nos ta bay inverti bek den eventonan di nos barionan, duna nos bario y nos hendenan oportunidad pa nan por tambe refleha ken ta Aruba y kico nos ta y kico nos ta representa. Esaki ta un partnership, nos por bisa, un acuerdo strategico entre entidad publico, entidad priva y nos ta mira con union entre entidad publico y priva por ta curason di iniciativanan hopi bunita cu ta beneficia nos comunidad. Mi por corda bek mi mes persona como boluntario a participa na un proyecto cu a wordo inicia pa City Aruba cu e tempo e tabata yama Feria Social y mi ta kere cu esaki a impacta mi bida pasobra no tabata solamente participa boluntariamente na un proyecto pero tambe tabata tin procesonan y trayectonan di formacion di liderazgo, di responsabilidad cu a contribui cu awe mi por ta sinta akinan tambe di cual cu mi kier a gradici City Aruba y tambe Daniel pa proyectonan asina. Se tabata minister di Turismo Vendrick Cecilia. Y den otro tema durante bishita di politiconan Hulandes, fraccion di PPA a pone enfasis riba e Rijkswet, yamando atencion cu Aruba ta wordo forsa pa sigui regla imponi. Nan a puntra directo si esaki ta husto cu Aruba ta wordo forsa pa sigui e reglanan aki pa un necesidad global, Riba e insidente manera e pandemia di Covid tabata ta. Sin embargo, e politiconan Hulandes no a contesta nada. E tópiko di Rijkswet tabata sentral. Nos a mustra na ámbos kolegio, Eerste Kamer i Tweede Kamer, ku nos ta haya ku e diskushon riba Rijkswet ta uno i manera mi a hasi e pregunta direkto na Tweede Kamerlidnan ayera den sala di parlamento si nan ta haya korekto ku Aruba ta wòrdu poní lomba kontra muraya pa un nesesidat global di un insidente manera e pandemia ku a tuma lugá. Sa ei ta kaminda tur kos a kuminsá ku e Rijkswet aki, kaminda ku Aruba dentro di Reino a pidi un ayudo pa motibu ku na e momentonan ei no tabatin way out. Pa loke ta trata e situashon Aruba wòrdu ke lockdown i kaminda ku den ri ma bisa esaki den pasado kuatroshen pa sinkoshen aña pasá Hulanda e tempu ei a bai na e islanan den Karibe ku tabata kolonisá i a kobra e tempu ei for di e pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru tur tur esunnan ku tabata den Antias sumanan pasobra nan tabata tin un un krisis na e momentunan ei. I nunka a paga e kolonianan bek, a paga e islanan bek. I meskos nos tabata den un krisis na e momento aki, 500 aña despues di un pandemia, kaminda ku a usa esei awe pa pa kastigá, pa pa haña Aruba lomba kontra muraya di si bo ta bai paga 3.4% òf bo ta bai paga 6.9%. No tabata pasobra nos ta bai fia un plaka pa inbertí. Of pasobra nos tabata tin un deseo politico na Aruba, e tabata un crisis cu a pone nos fia placa aki for di Hulanda. Fraccion di PPA ta sigui boga pa un Frente Nacional den Parlamento pa defende e derechonan di Aruba. Ya mas di shen dia a pasa y PPA ta pidi pa e lider politiconan bandona diferencia personal y traha hunto, pero union ainda no ta bira realidad. Recientemente, Prome Minister a referi na un consensus nacional, un termino cu, segun PPA, ta cambia nomber, pero ta mantene e mesun proposito. Lider di PPA ta considera esaki un muestra di inmadurez politico. Mi ta kere atrobe nos como fraccion ta keda boga pa un frente nacional. Mi ta lamenta cu nos tin cuatro luna ta pidiendo pa uni Parlamento tras di un reunion publico cu nos a pidi mas di shen dia pasa. Caminda cu nos reglamento di orde ta bisa cu den 30 dia bo suppose yama un reunion. Esei si e voorzitter di Parlamento no tin interes, no ta cumpli cu e regla di di reglamento van orde di Parlamento te awe e reunion publico aki no a worde yama. Caminda cu nos ta pidi pa boga den e reunion publico pa bo mond uit den un mocion caminda cu nos por pone un frente nacional padilanti. Pero e minister president, apesar di cu e presidente di Parlamento no ke yama reunion, den e reunion siman pasa ta pidi pa nos pone un consensus nacional. Cambia nomber di loke nos ta pidiendo awe, sinku pa 12, mirando cu ya caba prome di mei a bati na porta y cu a subi e interes di di 5.2% pa 6.9% y esaki lo keda core te ora nos hiba e discusionnan na october di e aña aki, november di e aña aki. P'esei mi a puntra señor Eman tambe den e rueda di prensa, nos ta bay keda bas den nos mesun cas? A base di e luchanan ta inisiá den añanan kuarenta, sinkuenta, ku awe tin nos ku un staatsaparte ku nos tur a gosa i biba di dje desde aña 86, òf sierto momento nos ta bai haya ku materialismo ta bai vense en bèrdat idealismo en bes di nos para pa e derecho konstitushonal ku nos tin dentro di Reino. Tabata lider di fraccion PPA Otmar Oduber. Y segun fraccion di PPA ta continua, mientras cu Partido Futuro no ta pone énfasis riba status di Aruba, nan si ta pone prioridad riba e gasto di placa sin cuestiona e manera inmoral cu Hulanda a trata Aruba. Tema di Rijkswet ta fundamental, pero PPA ta lamenta cu gobierno di Aruba no ta brinda claridad na Parlamento riba e rumbo cu e ta bay sigui. PPA ta expresa preocupacion cu durante reunion cu presidente di Eerste y Tweede Kamer, Parlamento di Aruba mes ta haya mas informacion cu for di su propio gobierno. Segun PPA, esaki ta un falta di respet. E ta lamentabel cu nos tin un coalicion den e gobierno aki caminda cu un partner a bisa cu nan ta di acuerdo 100% para atras di e Rijkswet cu tawata tin riba mesa cu a wordo elimina. Sin embargo e otro partner den e caso aki ta bisa tende nos ta haya totalmente anticonstitucional. Mi ta pena di avp. Futuro tawata hopi duidelijk. Futuro a bisa tende a nos no ta worry cu nada di autonomia, nos no ta worry nada cu e posicion huridico cu nos tin dentro di Reino, loke nos kier ta placa. Y nos ta bay p'e interes mas abao, pasobra esey nos a punta esey cierto momento na e minister directamente si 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 esey so ta loke ta conta p'ele y duidelijk ta auto ta cu pa Partido Futuro no ta cla pa firma ki areglo cu tin tanten cu haña placa aki na un interes mas abao. E ta inmoral loke Hulanda kier haci cu Aruba. Ku ba koe un pandemia ku tabata un krisis mundial, mientras bo ta duna biyones, bo ta regalá miyones na paisnan ku ta den guera, den paisnan ku bo ta duna nan paso abo ke krese i Hulanda ta hasiele ku Afrika, ku diferente paisnan kaminda bo ta regalá nan plaka, anto Aruba ku ta bo partner, ku nos tin un artíkulo 36 nos konstitushon ta bisa ku nos ta para pa otro den momentonan di difikultat, bo ta usa. Esey pa dicidi awe si bo ta kita of no cierto autonomia di pais Aruba a traves di e mecanismo di control financiero cu kier bin caminda bo ke cobra un interes mas caro si of no na pais Aruba. Y tambe Fraccion di Futuro a yama un conferencia di prensa y a trece diferente topiconan dilanti. Parlamentario Muzanin Wever di Futuro ta indica cu den e programa di gobernacion durante di campaña a ilustra Di kiko ta e ideanan ku futuro tin? No ta un sekreto ku na Aruba tin hopi problema riba loke ta vivienda i situashon di Airbnb i mester atendé ku esaki mesora promé ku e bira mas alarmante, e ta elaborá. Pasobra nos tur sa ku hopi rubiano no ta haña, hopi lokal no ta haña. vivienda pagabel. Nos tur ta konosí ku e problematika di hopi vacation rentals, bo mester Airbnb, hendenan ku ta kumpra kas ku ta di eksterior no ta biba na Aruba. Anto nos ta kere ku nos mester tackle e kokinan pasobra e ta un problema hopi kritiko. E punto si ta duidelijk ku den nos konsepto nos no tin ku mishi ku e Arubiano, ku e lokal. Cu su mes ta haciendo e trabou kinana di verhuur a corto plazo ruimtenan den su cas of tin un un cas cu ta haci pasobra nos ta haña cu bida ta caro suficiente bo no por pone extra peso riba nos localnan pa gana un extra placa. Nos ta comprende cu e organisacion cu ta atende cu e registro eigenlijk tin algo asina pero esaki ta un registro priva y no necesariamente un registro caminda cu ta aksesibel pa gobièrnu òf instansianan di gobièrnu. Mi a komprondé tambe ku tin un proposishon den lei ku ta holístiko ku ta supos di tackle tur e kokinan, pero manera nos tur konosé leinan tin tin trayektonan hopi largu, e mester pasa parlamento, e mester pasa Raad van Advies, e mester pasa hopi instansia pa kòntròl, mester bai vèlt. Den kuadro di esaki ami mes si ku atmití mi no a wak e lei kinana, mi ta buskando e pa mi por wak e pa wak si uno nos ta djakuerdo ku e kontenido i si e ta kubri tur lokual ku nos ta haña ku e mester kubri sin ke ta perhudiká e rubiannan ku tin ku tin e vacation rentals-nan aki i wak pa den kuadro di esaki e lei tambe por generá sufisiente fondo, finansas, ku e ora pais Aruba, gobernashon por e ora por duna bèk e ora tambe den supsidionan na instansianan ku ta duna ku ta konstruí kas manera manera RCCA. I meskos ku e temátika di Airbnb no ta un sekreto, tampoko ta un sekreto ku bibienda pa personanan di ménos rekurso ta un nesesidat aki na Aruba. Sin embargo, parlamentario di Futuro Muzanin Wever ta indiká ku pa futuro e ta un situashon ku nan kier atendé kuné, pero na un manera ku e no ta den e presupuesto, pero mas bien den un plan holístiko. E plan di futuro semper ta ta pa tackle e kokinan, pero no manera ku lo ta e ta ta pone originalmente den begroting, no. Dus den kuadro di esaki nos ta ta mas den direkshon un plan un tiki mas holístiko en bes di bini mi pida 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 kos. Ora ku bo ta bai bin ne por ehèmpel manera grondbelasting, un introdukshon den den sierto kategoria si pa esnan ku no ta biba na Aruba i versus ku bo ta bai mamisa perhudiká òf boso manera straf nos hendenan ku un belasting un tiki mas alto. Dus nos ta wak mas den un direkshon asina aki. Obviamente esaki ta bai rekerí un tiki di di estudio pa wak kiko ta bai ta e persentahe esnan ku no ta biba na Aruba. Ta pa bo haña e extra fondo aki, pasobra nos tur sa finanzas ta un tiki krap. No, mi ke men nos por ta pronki, bo sa manera ku tin un surplus, pero si bo ta kòrda durante formashon tabata tin un rei di mas di shen organisashon i ta tur mester di plaka. Tur esakinan ta plannan ku ta bai bin den e siguiente lunanan i nos no sa ku e problema ta hopi grandi i no ta i no ta duidelijk pasobra awokinan nos ta buskando. Kon nos ta bai haña e fondo? Anto kon nos ta bai haña e fondo adishonal aki ta lokual ku nos ta bai ta trahando riba dje den kambia lei, den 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 mehorá pa bisa den mehorá registro di esnan ku no ta bo sa ku tin vacation rentals ku anto e ora wak den aspekto di no straf nos hendenan. Pero wak kon nos por haña fondonan di esnan ku no ta biba na Aruba pa nan kontribuí pa nos e ora por dediká e fondonan aki na sierto na na e proyektonan ku nos tin, entre otro e RCLCC. Se trata parlamentario di Futuro Muzanin Wever. Y manera nos a menciona, nos ta bay tin un entrevista live awe aki den den studionan di 90 Grado. Y hunto cu mi den studio mi tin Marlon Moore, kende ta un transformational coach, cu ta bin papia cu nos tocante su prome buki cu el a lansa titula Master Your Frequency. Feliz merdia Marlon, bon bini. Dia, danki pa e invite y si, awe mi ta bin papia di mi prome buki, Master Your Frequency. Master Your Frequency, contame un poco tocante di e buki aki, de ke se trata? E buki aki ta trata di e kosnan ku nos por yama ku ta invisibel. ku ta e energia paden di nos i kon nos por kontrolá esaki. Anto ora mi ta papia di energia, frekuensia, vibrashon, nos por pensa di nos emoshonnan, nos pensamentunan i nos manera di ekspresá nos mes. Awo, den mi punto di bista traha un buki no ta fácil, skibi un buki no ta fácil, lans'ele. Um, konta mi promé esaki, kon e proseso aki tabata ta, kuantu el a dura, bo opstákulonan kuné? E proseso aki a kuminsá eigenlijk den un periodo di mi bida una mi tabata sinti den un dip, anto mi kier a bo sa kickstart mi business bek òf mi pashonnan ku tabata hasi konan pa bo sa elevá hende su su energy, su health. Anto mi a bai na un seminar ku ta splika bin kinanan i den tres dia nos ta siña bo kompaña financial freedom. Digo, why not? Financial, tur hende ke financial freedom. Dus mi a bai e seminar aki, anto mi ta kòrda kla kla e meneer yama Vishal Morjaria. E ta bisa nos, esun ku ke ta successful, bin sinta dilanti. Ami di biaha, promé sinta dilanti, mi hasta tin un potret unda mi ta full dilanti sinta henana. Anto despues el a bisa nos, e ta na ingles, everyone in this room has a book inside of them. Everyone is pregnant with a book inside of you. Anto ora mi a pensa, ok, ki mi ta kinana? Mi ta den un seminar pa financial freedom, pero ta papia di buki. Pero e meneer ta ta splika un manera ku bo por introduce bo mes of bo identity na e momento ei ta a traves di un buki, unda bo por traha un buki ku por create value pa persona. Anto dje nan e idea spark di Ke kosnan ku mi ta ta hasi kaba, mi tambe gusta skibi, pa ey, why not ban traha un buki? Awo, ya nos a ta kombersando un rato kaba i ba kompartí ku nos ku Master Your Frequency a bin di un reto personal di bo. Bo lo kier kompartí esei ku nos? Sí, uiteindelijk e buki a kuminsá na manera, oké, mi ta bai skibi mi mi bida, ki mi a pasa den, mi struggle, pero den e seminario aki Vishal ta ègt konta bo Ki ta e mihó manera pa skibi bo promé buki? Kon bo ta marketing? Kon bo ta lead un negoshi? Kon bo ta. Dus el a bai hopi, el a toka hopi mas puntonan den bo bida òf den bo business ku bo por usa e buki pa manera bo sa hasi eseinan mihó òf elevá esei òf krese den e aspektonan ei. Anto p'esei e buki uiteindelijk a forma su mes den shete stapnan di. Aktividatnan òf kosnan ku mi mester ta hasi kaba òf ku mi a siña ku por ku ta traha riba mi i ku por duna value na otro hende ku si nan ta sinti nan mes den un periodo difísil nan tambe por hasi stèpnan aki den e mesun lugá di nan kas òf ku nan frèndsnan pa nan sali for di esei. Awo Marlon, den korto, kiko ta e shete stapnan aki? Bo por menshoná nan? Sí. Dus mi ta bai splika e buki. E shete stapnan ta, pa di promé e fundashon di frequency. Dus e ta splika kiko esei ta, si no ta un palabra komun. Pero na promé stap mi ta splika ki ta frequency i kon bo ta wak kon bo frequency ta. Frequency mi ta usa mes komo splika vibration, bo energia, si bo ta low, si bo ta asina energized, asina. Djei e ta toka stapnan di nutrishon. E ta toka stap di movementunan, ehersisionan ku ami ta hasi, pero tambe ku bo por hasi, sea na bo kas òf afó. E ta toka aktividatnan ku hende por bai hasi na Aruba, ku pa elevá bo bo hasi movement. E ta toka tambe bo environment, bo space, kon sierto kaminda, location, pa bo ta mas aware. Kon e ta pone bo sinti? E ta toka tambe un tiki di, ya, mi ta yama es feng shui, kon situa diferente kosnan den bo ofisina òf si kon bo ta pone bo placement di bo kamber, bo office, kon bo ta mantene limpi, kon e ta influensia bo produktividat i tur eseinan. I tambe por ultimo e ta toka bo relationship, dus personanan ku bo ta interaktua, tin biaha bo ta sinta. Ta papia tur lunch bo ta sinti ku un persona, anto pa bo djis ta aware, ok, ki topiko nos ta papiando? Es topikonan aki ta bon? Nos ta papiando di algu ku ta yuda nos krese? Òf nos ta djis papiando di redo? Òf nos ta papiando di kos malu ku ta pasando? Pues ta ègt pone bo un tiki ta hopi mas konsiente den hopi kosnan ku ta influensiá bo frequency. Super, bo lo por duna nos tips tambe e ora. Claro. Super, super. Oh, Marlon, um, Esnan ku ta interesá den e buki aki, Master Your Frequency, unda nan por hañ'é? E buki aktualmente hendenan por pre-order'é via mi website ku ta www.morbida dot com slash the book. Einan nan ta haña un tiki mas detaye di e buki, kiko tin kiko tin den e buki i tambe si nan pre-order'é E ta bai dura un tiki un par di siman pasobra mi a kabi sold out ayera. Oh wow, pabien. Danki, danki. Pero mi a order mas, dus e ta na kaminda. Dus bo lo sinti manera bo ta pre-order, e ta mes ku un bo a order un buki via Amazon, pero bo ta haña un tiki mas tempran. Super, super. Esaki tin un kosto ku nele? Si, e buki aktualmente ta mi tine na 35 florin. Si ke delivery ta bin un extra kosto erbij. Pero paña riba e website awor ki nan 35 florin y pronto e lo bai ta den boekhandelsnan tambe. Tremendo. Oh, Marlon, um, mi mes sa, sa bin wabo tambe tin biaha. Bo tin hopi mas ta hasi. Bo ta un transformational coach. Tin mas konan tambe ku boso sa hasi pa komunidat. Kontami djesaki. Sí, aktualmente um, mi ta purba di purba no Ami hunto cu friendsnan nos a cera un community unda nos tin un chat cu tur djadomingo nos ta bay hike. Dus sin falta sea ami ta hacié sea mi amigo pero nos ta bay hopi bia hendenan mes ta pidi nos ta bay hike anto nos ta end up esaki cu un ice bath. Nos tur hende ora bo ta cansá tin bia hikesnan ta largo den solo ey. Hende ta bai kere hikes tin bia ta mane oh ban relax recharge pero honestly ora bo bai trempan bo bin prome cu solo sali yes it's for recharge pero ora bo keda largo den e solo ey bo bin bek bo ta keda cansá. E calor. Entonces e ice bath nos ta echt hende ta echt sinti e calor di e friu nan ta haña energy bek. Anto semper nos ta caba cu un barbecue of come hunto. Nos ta yama e breaking bread. Anto esei nos ta haci usually standaard den weekend, pero besides esei leu leu awor aki nan vooral workshop over di health, nutrition, speeches nan, dus esei. Super interesante, vooral e ice bath. Mi nunca migi purba esaki, no? Esaki ta parece mi basta challenging. Well, it's a must to try. Aki den met den studio ora hasi extra friu. Nos ta loco pa pa bisti un jacket y corre sali. Mi no ta imagina e ice bath. No, well, e ice bath un challenge, si. Di verdad, di verdad. Well, um, kara primeramente bisa bo pabien cu bo buki. Mi ta sigur um, E ta bai ta un succes. Nan ta sold out caba, dus si nos ke haña un nos lo tin cu pre-order, manera bo mes a bisa. Y dus duna invitacion e ora na tur nos oyentenan pa asina nan por busca bo buki y lesa e shete Stapnan. stapnan pa asina bo por haña pa master your frequency. Yes, well mi ta invita tur hende cu ta scuchando nos awor akinan, danki p'e invite. Si bo ske un manera, un buki, e ta simpel pa lesa, stapsnan ku bo por apliká hopi fásilmente i join huntu ku boso friendsnan. Check e buki out, den un weekend sinta na beach bo ta kabi les'é i e siguiente dia mes bo por kuminsá apliká i wak ta mas konsiente kon esaki ta elevá bo energia. Tremendo. Danki Marlon. Oyentenan nos ta bai un break pero keda ku nos ora nos bin back nos ta bai ku nos sekshon internashonal. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek nan ku 90 grado bo kompas den noticia. Nos ta pasa ora aki di bia pa nos noticianan internacional titula Huma preto keto bai riba Vaticano ta señala ku no tin un papa escogi ainda. Asina mes aki ta un noticia ku nos ta siguiendo di cerca ya ku tin actualisacionnan constantemente. E 133 cardinalnan ku a reuni na Ciudad di Vaticano a tene nan di tres votacion te ku awe mainta di conclave te ku awo pa eligi un sucesor di e difunto Papa Francisco. E votacion a sigui despues di e morto di Papa Francisco luna pasa. I e ta rekerí un mayoria di dos tersera parti di, òf por lo ménos 89 voto di un total di 133 voto pa elegí un papa nobo. Ya tabata tin tres ronda kaminda huma preto a subi for di chimenea di Kapèl Sistina, dunando e señal ku no a logra skohe un papa. Cualkier men cu e votacion secreto ta continua. Dus repitiendo un bes mas, una bes cu ta huma preto, esey ke men cu ainda no a scoge uno, una bes cu bin e huma blanco, esey ke men cu finalmente a logra scoge un papa, cual te ainda nos no a mira. Laga nos scucha un informe. Poco antes del mediodía, hoy ha sido la segunda fumata negra desde la Capilla Sixtina, aquí en el Vaticano. Y lo que ha ocurrido es que ha sido antes de lo previsto y esto contrasta con lo que ocurrió en la primera fumata negra de anoche que se retrasó hora, hora y media después de lo que originalmente se pensaba. O sea, una votación anoche, dos esta mañana, ya son tres en las que ningún candidato ha conseguido los dos tercios de los votos, o sea, al menos el apoyo de 89 cardenales de un total de 133. Esto cuando aquí en Roma se habla de que quizá esta tarde o inclusive mañana ya podría haber un nuevo pontífice de la Iglesia Católica. Ok, nos ke revelá ku Toto tin un update tokante di e elekshon di Papa. Huma Blanco ya a ser elevá ariba e Kapèl di Sixtina. Esaki ta señalá ku en bèrdat e ora nan a skohe un papa nobo ariba awe kual ta e di dos dia di konklave. E identidat i e nòmber di e pontifise nobo aki lo ser revelá den breve, manera ku nos tin informashon aki tambe si nos ta logra den nos orario kinan di notisia, nos ta bai revelá e nòmber, identidat. Di e pontífise nobo aki. E kardenalnan a tarda, manera nos a menshoná, dos dia pa selektá e pontífise nobo, loke ta koinsidí tambe ku e kalendario di e dos reunionnan anterior i ta sugerí ku un di e prinsipalnan kandidato. a ser impresiona rapidamente y esakinan tur a pasa durante e proceso aki di awe. Dus ya caba, manera nos a menciona, huma blanco, e fumata blanco ya a sali, el a ser eleva, dus esaki ke men cu e Papa nobo ya a ser elegi. Y den otro anuncio tambe, Disney a anuncia su prome parke tematico nobo den djesinco aña y esaki lo ta na Abu Dhabi. Asina mes, Disneyland Abu Dhabi lo bira e di shete destino global di Disney y e prome den Medio Oriente. E anuncio yega poco despues cu Disney a raporta ganashinan grandi riba su di dos trimester di 2024. E resort lo wordo desaroya y opera pa empresa local Miral, mientras cu Disney mes lo traha e diseño y supervision creativo. E parke lo habri habri den e prome añanan di aña 2030 riba isla Yas, un destinacion turistico ku aktualmente ya kaba tin SeaWorld, Warner Bros. World i mas. I segun Disney, e parke lo ta esun di mas avansá teknologikamente i lo reflehá e kultura i vishon futurístiko di Abu Dhabi. Un kastel nobo ku un diseño spiral i ku un bista pa lamá ku lo ta e punto prinsipal. Disney ta mira un gran potensial den e region ku mas di 500 miyon hende ku por tin akseso fásil na e parke, Haciendo Abu Dhabi den e localidad ideal pa expansion global di Disney. Laga nos scucha e reportahe. So Disney have just announced their first theme park in 15 years and it's going to be here in Abu Dhabi. I got an exclusive interview with Josh D'Amaro, who is the chairman of Disney Experiences. And the first question was simply, why Abu Dhabi? This is a pretty special place, as we were just talking. Um, it's kind of a crossroads of the world in a way. You can feel something very special about this part of the world. It's a young nation, but it's, it's a very proud nation, a nation that celebrates legacy and history, but also has this very aggressive lean forward in terms of what the future can look like. And in many ways, it's very similar to, to Disney. So obviously one of the issues here is the extreme heat in the summer. I know because I'm a resident here. Disney have said that that will actually play into the design of its new park. It'll be both inside and outside. It'll be architecturally beautiful, as is everything here in, in Abu Dhabi. Uh, we'll have water to play with right on a shoreline. And Walt Disney Imagineering, which is part of my organization, loves this challenge. So if you're a gamer, you'll know this, that Disney have recently bought a stake in Epic Games. That's the maker of Fortnite. So I wanted to know whether we are likely to see gaming in this new park. We've got an opportunity from ground up to think about uh, how games and interactivity cannot be just something you do at home or on your phone, but how it interplays with the actual park. They're describing this as authentically Disney and distinctly Emirati. We're going to have to wait until the early 2030s to see exactly what that looks like. Asina mes den otro noticia, hayanan na Spaña, Spaña ta avansa e ley di reduccion di siman di trabou pa Parlamento. Asina mes gobierno di Spaño a aproba e proyecto di ley pa reduci e siman di trabou standard di 40 pa 37.5 ora, beneficiando potencialmente 12.5 miyon trahador di sector priva. E medida, proponí pa e koalishon Sumar, ta rekerí aprobashon parlamentario meimei di oposishon empresarial i negosashonnan polítiko. Si e wòrdu promulgá, trahadornan lo haña 2.5 ora èkstra di sosiego semanal, loke ta afektá prinsipalmente sektornan di benta, fabrikashon, hospitalidat i konstrukshon. E reforma tin komo meta pa impulsá produktividat i redusí apstentismo, markando e promé redukshon di siman di trabou di Spaña for di 1983. Fuentenan ta rekonosé ampliamente ku e proyekto di lei ta enfrentá retonan parlamentario signifikante debí n'e koalishon su falta di mayoria kla i nesesidat pa negosiá ku partidonan mas chikito manera manera Junts di Catalonia. E cobertura ta destaca consistentemente division cla entre sindicatonan y asociacionnan di negoshi, cu enfasis particular riba preocupacion pa negoshinan chikito. Medionan di comunicacion ta enfatisa esaki como un cambio historico pa e cultura di trabou di Spaña, señalando cu e lo ta e prome reduccion grandi for di cambio di 1983 di 48 pa 40 ora e tempo ei. Analisando e dos perfectivanan pro y con, proponentenan ta kere cu e siman di trabou di 37.5 ora lo mehora productividad y reduci ausencia pa miyones di trahador. Opositornan ta adverti cu oranan mas cortico por haci daño na negoshinan chikito y limita Flexibilidad economico pa profesionalnan cu ta traha pa nan mes. Y siguiendo cu noticianan local, djasabra awo Aruba lo celebra Dia di Mama cu un mode show special di African Prints. Fundador di Emriel Designs, Celeste Richardson Wootley, lo presenta un coleccion unico di moda pa hende muhe, inspira den estilo African Prints. E evento lo tuma lugá na Santa Teresita Center na San Nicolas, un homenahe special pa tur e mamanan. Nos ta bai tin un fashion show pa Dia di Mama. Mi designs ta focus riba African prints. Dus tur e paña ta traha di African prints. E lo ta dia dies di mei. Djasabra awo e ta focus pa dia di mama. Nos a haci e dia prome cu dia di mama pa tur hende haya chance di disfruta di nan dia di mama. Dus con a bin na idea ta mi tin tres aña caba cu a participa den e art fashion. Anto danki na meneer Tito Bolivar echt a pusha mi pa mi sali fen mi comfort zone y cuminsa cu e art fashion hunto cu mi casa na echt bo sa bisa mi like go for it anto m'a cuminsa eynan mi tin tres aña ta participa den art fashion anto e aña aki mi di well ok mi kier a haci un fashion show riba mi mes mi anto m'a scoge dia di mama pa haci esaki awor aki actualmente mi tin dies modelo. Mi a invita dos otro artesano cu ta Moreau y Potpourri. Nan ta bay estrena nan accesorionan tambe y despues ta haya e pañanan. E tema eigenlijk ta royalty, dus mi kier pa tur mama sinti nan mes como royalty. Dus cu bo ta mama yong of mama experencia, mama, wela, oma, tin algo pa tur hende. Anto mi kier pa tur sinti nan mes ora cu nan bisti e paña di Imperial Designs, mi kier pa nan sinti mane cu nan ta echt royalty. Dor cu e ta dia di mama nos a focus riba e mamanan, pero normalmente mi sa tin paña pa hende homber tambe. E tabata un curvy model cu curvy, curvy ladies y ya despues mi di I wanna do designing y m'a cuminsa hesey. It's never too late, semper por haci algo, e soñonan cu nos tin nos por logra nan. Believe in yourself y bo ta sigui. Paso nos tin diseñadornan local, pero bo no ta tende hopi di e diseñadornan. Y mi ta haña cu e sosten di nos locals ta hopi importante pa nos. Dus si, e ta haci falta y ya, mi ta spera cu lo tin mas. Mi ta invita pueblo henter di Aruba pa pasa busca nos online, nos tin Facebook page Imperial Designs. Kalke kos por app mi na 593 5200. Y tambe djadomingo awo Centro di Bario Dakota ta organisa un evento special pa recauda fondo pa restaura Club Bonaireano na Aruba. E dia lo inclui presentacion di varios banda, un cushina bon surti y e banda Rincon Boys cu lo resona durante e dia. Esaki lo ta pa recauda fondo pero tambe en conexion cu Dia di Mama. Laga nos scucha Gregory Goedgedrag, kende ta duna mas detaye riba e evento. Den kuadro di rekodashon di fondo pa restorashon di Club Boneriano, nos tin djadumingu ku ta bini, diesun di mei binti 25, un selebrashon grandi ku nos ta yama Selebrashon di Dia di Rincon i Antriol. Anto alabes nos ta hasi selebrashon di Dia di Mama tambe. E selebrashon aki ta kuminsá diesun ora i meinta. Anto e ta kaba shete or di anochi na Sentro di Bario Dakota. E dia aki komo ku ta dia di mama nos ke hasi un show chikitu, dus na momento di apertura diesun or nos ta bai tin e poeta Munye Winklaar Oduber ku ta bai presenta algun poema, nos ta bai tin popcorn dancers i nos ta bai tin e Gucci dancers. Anto durante dia nos ta bai tin musika Krioyo, anto parti atardi nos ta kalkulá kuator sinku or nei nos tin Rincon Boys ku ta bai deleitá nos ku muzik i sigur sigur ku e simadan. Antriol ta un bario na Boneiru meskó ku Rincon, anto nan ta selebrá dia di Antriol dia 28 di aprel, anto dia 30 di aprel ta dia di Rincon, dor ku aprel ta e dia e luna di Cultura na Boneiru. Anto nos na Aruba pa prome biaha nos ta bai trece e fiesta ey pa e e rumannan na Aruba, Boneriano of Rubiano cu no a logra bai fiesta di Rincon. E lo no ta mescos cu na Boneiru, pero nos ta ofrece un dia cu cuminda crioyo Cu e ambiente boneriano aki na centro di bario Dakota. Anto Rincon Boys nos ta calcula cu ta mas o menos cuater pa cincor. Nos ta conseha tur hende bini, si bo ke bini pa Rincon Boys bini den carera di tres ora y mei, ya e ora bo no ta mes. Anto nos tin un cushina sumamente bon surti cu cuminda boneriano pasobra nos tin un koki di Boneiru cu ta yega mayan. Ricky Jansen, e ta un kòki sumamente popular na Rincon. E ta bai kushina tur tur kuminda. Lo bo por haña e flyer riba nos website i nos Facebook account. Nos dushi nos ta bai tin no no hopi paso nos tin nos mester wak kuida nos hendenan ke kuen di suku no. Kemey nos ta bai tin kos dushi di Boneiru pero nos ta tene na un kantidat limitá, kabritu stobá, nos tin sanger di kabritu hasá, nos tin kabes ku kabes ku higra, nos tin diferente tipo di sòpi, e ta basta hopi pa menshoná. I den notisianan positivo titulá Tur kas nobo na Inglatera lo tin solar panels for di 2027. Asina mes, casi tur cas nobo na Inglatera lo wordo equipa cu solar panels for di 2027 bou di plannan nobo cu ta wordo anuncia pa e gobierno di Reino Uni. Dos di cada cinco propiedad nobo na Inglatera ta equipa caba cu e panelnan aki y bou di reglanan nobo desaroyadornan lo ta obliga pa equipa tur cas nobo cu panelnan PV Aunke lo tin eksepshon si un tereno no ta adekuá. Pone solar panels komo standard lo agregá un kalkulashon di 3000 pa 4000 British pounds, aki ta igualá na 7000, entre 7000 ku 9300 florin. En e kosto di un propiedat, pero doñonan di kas por spera di rekuperá e kosto ei den sparmentu di energia durante kuatro aña. Pa mucho tempu nos a malgastá energia grátis ku ta kai riba nos daknan di kas tur dia, asina Lily Rose Ellis, kampañador di klima di Greenpeace UK a bisa. Awor hendenan ku ta biba den kasnan di konstrukshon nobo lo spar sientos di pounds tur aña riba nan kuenta di energia, danki na e desishon di sentido komun aki di gobièrnu. E polítika ku ta ku ta wòrdu oponé pa algun konstruktor di kas, awor a risibí positivamente dor di e kampaña pa protehá Inglatera rural. E miyones di daknan di Reino Uní tin e potensial pa generá kantidatnan grandi di energia barata i sostenibel, baha e kuentanan di hende i sigurá ku nos ta hasi e mihó uso di nos suministro finito di tereno, asina e hefe ehekutivo di organisashon karitativo Roger Mortlock a bisa. Asina mes kier a recorda bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo cu cualkier informacion. Recordando bo tambe cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wak bo yega yanan na Cuts and Curves pa asina bo traha ariba bo meta. Nos di 90 Grado ta bay culmina e noticiero di awe. Nos ta bezig ta wak e noticianan live awor aki, manera nos a menciona ya caba e Papa nobo a ser eligi. E huma blanco ya a subi ariba den e Kapel Sixtina. E, e señal ku, esaki ke men señal ku e kardenalnan ya a elegí un papa nobo riba e di dos dia di konklave. Nan ta live awor aki den diferente notisieronan kaminda ku nan ta wardando pa ser revelá e identidat i e nòmber ku lo adoptá e pontífise nobo ku lo ser revelá próksimamente. Asina boso por keda pendiente ariba medianan sosial pa haña sa ken ta e persona aki ku ta e Papa nobo. Nos di 90 Grado kier agradesí bo pa bo sintonia. Kompañá nos un bes mas mañan djesesor di merdia aki mes na Kanal 90. Ku Desi tra'i control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia. Shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.